Убаастабыллаах Николай Егорович, эйигин итити истинник Нам улууһун баһылыга Слепцов Юрий Иннокентьевич аатыттан уонна Нам улууһун общественнай аатыттан итити истинник өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ. Наммыт улууһун ытык киһитигэр биһи баҕарыа этибит кытаанах доруобуйаны, айымньылаах үлэни, этэҥҥэ буолууну. Айар үлэн суола киэҥ, ыраас буоллун диэммит баҕа санаабыт этэбит. Нам улууһуттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Нам улууһун библиотекаларын истиҥ доҕоро, кэтэһиилээх ыалдьыппыт, биһиги коллективпыт аатыттан Николай Егорович Винокуровы, Урсуну ааспыт 75 сыллаах үбүлүөйгүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эн, Николай Егорович, баай, киэҥ көрүүлээх, айылҕаттан дьоҕурдаах айар үлэһиккин. Поэт быһыытынан хоһоонноргун, прозаҕа кэпсээннэргин сэргээн ааҕабыт. Тылбаастарга, литературнай критикэҕэ ааҕааччы болҕомтотун тардар элбэх суруйуулардааххын. Нам улууһун ааҕааччылара эн айымньыларгын умсугуйан туран ааҕаллар уонна кэтэһэллэр. Нам улууһун киин библиотеката биир дойдулаахпыт, биллиилээх поэт, суруналыыс, СССР суруйааччыларын уонна суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Николай Михайлович Рыкунов аатын 1996 сылтан сүгэр. Ытыктыыр киһибит Николай Егорович эн доҕорун айымньылаах үлэтин кини сырдык аатын үйэтитиитигэр бэйэҥ муҥутуур кылааккын киллэрсэ сылдьаҕын. Ол курдук Николай Рыкунов кинигэлэригэр редактордаан, рецензия суруйан бэчээттэнэн тахсалларыгар көмө-тирэх буола сылдьарын кытта олус астынабыт. Эн доҕорун Николай Рыкунов аатын үйэтитиигэ кэнники сылларга балай эмэ үгүс үлэлэр ыытылыннылар. Ол курдук Нам сэлиэнньэтигэр Даадар түөлбэҕэ кини аатын уулусса сүгэр, дьахталларга поэматыгар анаммыт пааматынньык туруоруллубута, 5 сыл көтө-көтө Ходуһа ырыаһыта өрөспүүбүлүкэтээҕи литературнай түһүлгэ уонна литературнай бириэмийэ туттарыллар. Күндү Николай Егорович Урсунна өссө да айар аартыгын аһылла, кэҥии турдун, эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Дорооболорун. Та бүгүн тон бу биһиги осу уота литературнай түмсүү 35 чилиэннээх общественнай тэрилтэтэ. Биһиги бу алтыһар, өйөһөр суруйааччыбыт Николай Егорович Винокуров Урсун 75 сааһын быйыл туолбута. Ол онон туохтаан мин кыра ахтыы уонна эҕэрдэ этиэхпин баҕарабын. Николай Егорович Винокуров бу кытта мин Тоҕус сыллардаахха куоракка Ил Түмэҥҥэ үлэлии сылдьаммын билсибитим. Онно кини Чолбон сурунаалга үлэлиир этэ. Ол сурунаалга кини көмөтүнэн, кини өҥөтүнэн элбэхтик бу Чолбон сурунаалга хоһооннорум, кэпсээннэрим, ырыаларым бэчээттэммиттэрэ. Онно мин үрдээх улахан махталбын этиэхпин баҕарабын. Бу Чолбо сурунаалга үлэлиирин саҕана онно мин хаҥа хоһоон суруйа сылдьар этим. Онно бу Чолбоҥҥо элбэх суруйааччылар Семен Андреевич Тумат, Бүөтүр Абакумов, Ала Архипович Тарабукин, Иван Федорович Доосо, Рафаэл Баҕасаайыскай, Семен Рупов, Сааба Тарасов, Иван Гоголев итилэри кытта оруобуна иһиннэ сылдьаммын ити кинилэри кытта билсибитим. Николай Егорович Таатта түмсүүтүн председателэ этэ, мин Нам түмсүүтүн председателэ этим, республиканскай. Онно ити Аммосов сүүс сылыгар биһиги улахан холбооммут Таатта Ойуунускай ыһыаҕар то есть Таатта Нам диэн доҕордоһуу доҕордоһууларынан ыһыах тэрийбиппит икки түмсүү. Ол онно бу Николай Егорович сүрдээх тэрээһиннээҕин көрдөрбүтэ. Уонна оттон салалтаттан суох эҕэрдэни, махталы ылбыта диэн. Оттон итинник этэн тураммын, мин убайбын ис сүрэхпиттэн бу оту уотун аатыттан да буоллун, бары холбоон биһиги үөрэ-көтө кинини эҕэрдэлиибит. Бу биирдэ бэриллэр олоҕор уһуннук олордун, элбэх айымньыларда айыталаатын. Бу сытар кинигэлэр бу барыта кини миэхэ бэлэхтээбит кинигэлэрэ буолар. Уонна оттон биир үчүгэйим диэн буолар бу бэйэм Эргир диэн кинигэбэр, Эргир диэн кинигэбэр аҕайаан Сураҕа бүгүн диэн хоһоонугар бу Винокуров тылын аадына мелодията диэн бу холобура ырыа таһааран мин ити махталым буолар. Уонна оттон туга этиэхпиний? Саамай главное оттон доруобай буоллун диэн айар үлэтэ тахсылаахтык бардын диэн ити үнүр телевизорга даҕаны Эмэн Данилов туһунан кэпсээбиттэрэ наһаа үчүгэй ону эмиэ көрбүтүм онно эмиэ ылбытта олохтоох баайдык кэпсээн уонна Эмэн Данилов туһунан ити уруктарын хомуурунньугун таһааттарбыта эмиэ бу биһиэхэ үрдээх күндү миэхэ ол кинигэтин туохха сылдьан Горнайга сылдьан тэрээһиҥҥэ онно миэхэ бэлэхтээн турар итинник. Онон бу Урсуну кытта биһиги оттон алтыһыыбыт олох чугас, бэйэбит убайбыт, бырааппыт, аймахпыт курдук буоллаҕа дии. Уонна оттон саамай главное бу түмүкпэр этиэм этэ мин кыракый хоһооннору суруйар этим. Ону ол Чолбоҥҥо үлэлиирин саҕана бу маннык бу Кыракый маннык хоһооннорбун киниэхэ ыыталаабытым бу курдук бу кыра хоһоон. Онно буолла кини ылан баран дьэ бу онно барытыгар бу дьэ бу харандааһынан бу хуруйан бу хоһооммор резенция курдук хуруйан эттэ. Барытын бу маннык бу хуруйан биэрбититтэн наһаа үөрэбин. Ону бу бэйэм бу маннык билэр дьоммор оннук альбом оҥорооччубун, ол оннук бу альбомҥа сыһыаран бу үйэтиттим дии саныыбын. Онон бу кини туһунан бу манна оттон бу хоһоонноро, кэпсээннэрэ бу барыта манна тиһиллэн бу маннык бэйэтэ буклет альбом курдук буолан тахсыбыта. Уонна оттон Саамай главное бу Намы кытта кэргэнин дойдутун кытта сибээһин быспатыттан биһиги үөрэбит, куруук интэриэһиргиир, биһиги Надя буолла эмиэ кинигэ боппуруос биэрэн, хайаан, сөбүлэттэрэн, үлэбэ-хамнаспыт биһиэнэ иннин диэки күүскэ хаамарыгар кини көмөтө-өҥөтө үрдээ элбэх.